Den momento di soledad, o Dios, tene nos man. Manera antes, o Dios. Tene mi man, Señor. Laga nos cant'é un bia mas. Laga nos ripitié un bia mas. Tene mi man, Señor. Ora ku hende bira lomba laga bo, ora ku amigunan traishoná bo, pidi Señor p'e tene bo man, pa bo keda ku bo bista fihá riba dje i nunka baha bo kara. Manera antes, Señor. Tene mi man, Señor Jesús. No laga nos kòrda riba nos so, pero ban bis'é tene nos man, Señor. Tene man di bo yunan, o Dios. Tene nos man, Señor. No lag'é bai. Tene nos man, Señor. Tene nos man, Señor Jesús. Tene nos man semper, o Cristo Jesús. Proverbionan djeshete djeshete ta siña nos, Un amigu ta stima semper. Un ruman t'ei pa tempu di beras. Cristo ta nos amigu fiel i e ta invitá nos pa nos sea rumannan di otro. Pa den tempu di prueba nos tei pa otro i nos sostené otro. Mester laga nos komprometé nos mes awenochi ku Dios, ku no solamente nos tei serka Dios, serka Kristu, pero ku nos ta demostrá nos amor dor di tei pa otronan tambe. Pasobra nos amor na Dios ta keda demostrá den nos amor pa nos próhimo. P'esei e Palabra di Dios ta kòrda nos ku ora nos para den su presensia, l'e bisa nos, Mi tabata tin hamber, bo a duna mi di kome. Mi tabata tin set, bo a duna mi di bebe. Mi no tabata tin paña, bo a duna mi. Mi tabata un strañero i bo a tuma mi den kas. Mi tabata malu, bo a sima un bishita. Mi tabata será den prizon i abo a bin mira mi. E ora ei e bon hendenan lo puntr'é, Señor, kero nos a wak bo ku hamber i nos a duna bo di kome? Kero nos a wak bo ku set i nos a duna bo di bebe? Kero bo tabata tin falta di paña, Señor, i nos a duna bo? Kero bo tabata un strañero, anto nos a tuma bo den kas? Kero bo tabata malu òf será den prizon, Señor, anto nos a bishitá bo? Anto rei lo kontestá, Marka mi palabra, tur loke boso hasi pa un di mi rumannan di mas chikitu, ta pa ami boso hasié. P'esei, nos no por sunchi Señor na su kara ku orashon i alabansa i trapa su tenchi di pia ora nos lubidá riba nos próhimo. Nos no por bisa ku nos ta trapa Señor i e ser humano, esun ku nos a yama amigu, konosí òf ruman, nos no a dun'ele un trato ku ta korekto. Nos no por bisa Dios ku nos ta stim'é. I nos ta kita su próhimo sunú dor di papia malu di otro, saka konklushonnan robes sin sufisiente informashon, husgando otro. Nos no por bisa bo, o Dios, ku nos ta stima bo i nos no ta alimentá otro, no solamente ku pan pero inkluso ku bo palabra. Nos no ta duna un bon propaganda di nos iglesia pa invitá otronan, pa animá otronan pa nan tambe por hala serka. Nos ta kita for di hende nan alimento. Pasobra e Palabra di Dios ta kòrda nos ku hende no ta biba riba pan so, pero riba kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. I si nos no ta duna bon propaganda di nos iglesia i di e manera ei ta alehá otronan for di iglesia i parokia, nos tambe ta retené pan ku ta alimento pa hende. Señor su palabra ta kòrda nos ku su amor ta brota di paden manera un riu di awa bibu, i ta esaki ta nifiká duna esun ku tin set di bebe. Kuantu bia nos a tende di hende den dolor, di hende den tristesa, i nos a keda sin invitá nan? Pa nan yega kas di Señor ku nos i risibí e riu ku ta brota manera awa bibu for di paden. P'esei awe nochi, ku nos ta duna alabansa na Cristo presente den Sacramento di altar, mi ta pidi bo, ruman, komprometé bo mes ku lo bo bai stima Dios pa medio di bo amor pa bo próhimo. Ku lo bo stima Dios dor di asistí bo próhimo. Ku lo bo stima Dios dor di ta sirbidor di bo próhimo. P'esei anochi mi si, Sí, Señor, mi t'ei sirbi bo. Sí, Señor, mi ta bai yuda animá, mi ta bai yuda hala serka esunnan ku ta leu for di bo. Sí, Señor, nos ta komprometé nos mes ku abo pa bo trabou di salbashon, bo trabou di sanashon por kontinuá. Sí, Señor, yuda nos pa nos por kumpli ku esaki. Pasobra hopi bia nos ke, Señor, hopi bia nos ta deseá, pero nos tin heridanan den nos kurason ku pa falta di pordon ainda nos ta karga i no por laga nos. P'esei sana, o Dios, sana awenochi, o Dios, e pueblo reuní bo dilanti. Sana, o Dios, no solamente nan, pero nan yunan, nan mayornan. Sana nan den generashon, o Dios. Mustra bo poder, o Cristo Hesus, i mustra nos ku ta bo ta Dios i ku tur dia tin ku dobla i deklará ku ta bo ta Señor Dios Todopoderoso. Sana, o Dios, sana kurasonnan ku ta heridá pa motibu ku hende kisas a papia malu ku nan. Sana, Señor. Sana e kurason ku ta triste awenochi pa motibu ku el a tende di un kebrante di salú. Sana, Señor. Sana, Señor, e kurasonnan heridá ku ainda no por laga lòs di e pèrdida di un ser stimá, ku ainda, Señor, nan ta kòrda nan ser stimá ku a bandoná nan pa motibu di morto. I nan a keda nan so, Señor. Sana, o Dios, sana kurasonnan ku a pèrdè ilushon, ku a pèrdè speransa, Señor, dor ku nan tin deseonan ku no a keda kumplí, Señor. Sana, o Dios, sana, Señor, Kurasonnan ku a kai den adikshon, Señor, adikshon di papia palabra mahoso, adikshon di pornografia, Adikshon, Señor, di kai den deseonan seksual impuro, Dios. Sana, o Cristo Jesus. Paso si abo no sana bo yunan, Señor, ta ken lo sana nos? Si ta bo t'e dòkter di dòkternan, ta bo t'esun ku tin poder. O Dios, nos ta pidi bo, Señor, kana meimei di nos awe nochi, o Dios. I manera e Señor a toka ku zòm di bo bistí basan'é, Señor, hasi ku nos tambe por toka ku bo awe nochi, o Dios. Kana, o Dios, kana meimei di bo pueblo, o Dios. Toka, Señor, kurasonnan. Toka, Señor, almanan. Toka mente i kurason, Señor, i sana bo yunan, o Dios. Danki, o Cristo Jesus. Danki ku bo tin, Señor. Danki ku bo ta stima nos i laga nos lanta para, pasobra Dios ta bai kana meimei di nos. Dios ta bai toka nos kurason. I pa nos ku por hinka rudia, hinka rudia pa bo ku no por keda pará, pero ora Dios pasa, toka kuné ku bo kurason i ku bo mannan. Bis'é, Señor, djis e son di bo bistí ta sufisiente, o Dios. Djis e son di bo paña ta sufisiente pa bo sana nos, o Dios. Sana nos mayornan, nos mama, nos tata, nos wela, nos tanta, nos tio, nos yunan, subrinu, Sobrinanan, primu, primanan, den generashon i generashon i generashon, sigui sano, Dios, i hasi nos liber di tur garanan maligno, Dios. Danki, Hesus. Danki, Hesus.